Le plaisir a toujours été partagé. Merci à vous tous. Déjà, je rappelle que les amis de Jonas Mungala, ici, dans le territoire de Masimanimba, nous sommes bel et bien représentés. Pour ce faire, déjà, il y aura beaucoup, beaucoup des images et également aussi des interventions parce que le territoire de Masimanimba a besoin à ce qu'elle puisse être motivée, n'est-ce pas ? Alors aujourd'hui, je vous rappelle déjà, derrière moi, vous le remarquez, nous avons le notable du quartier Manzonzi qui aujourd'hui vont se retrouver ensemble avec le staff directoire, bien sûr, de la fondation Les Amis de Jonas Mungala, à la personne, bien sûr, de monsieur Jean-Claude Mayanou, qui en est le secrétaire exécutif. Ils vont tenter de converser un tout petit peu, parler sur des réalités internes concernant la fondation, également aussi impliquer certaines directives concernant les bases qui aujourd'hui ont besoin d'avoir aussi leur soutien ou encore leurs interventions, étant que notables, étant que sages, bien sûr, de ce grand quartier Manzonzi. Ils vont s'entretenir. Je vais vous laisser déjà découvrir leur entretien tout à l'heure parce que ça sera bel et bien de conseils, de motivation, de recadrage aussi. Il y a eu un peu de bavure, il y a eu aussi certains comportements ou encore certains actes qui n'ont pas pu être à la hauteur. C'est question simplement d'arranger nos situations internes ou familiales. Alors, tout à l'heure, derrière moi, vous le remarquez déjà, les dispositifs sont déjà mis au point. Tout à l'heure, ils vont prendre parole et possession pour entrer déjà dans les vifs sujets d'aujourd'hui. Alors, on va regarder ensemble, on va vivre cette grande motivation qui sera déjà introduite par le secrétaire exécutif qui va donner le go pass. Et il y aura aussi des échanges de certains notables, femmes et hommes qui sont là derrière. Ils vont pouvoir aussi nous en parler. À tout à l'heure. Puisque yo vanda nde mazono na nkokila beto kutana na beno awa. E na lukutakanu yina, beto ke tuba nde l'homme propose, Dieu dispose. Nzambi kuyidika nde beto kutana. Mais ya zola mpi nde non, intercale ya temps kusalama samu na bampangi ya bakatu ya Kinshasa. Mu zolaka kwisa beto solula ti beno, en tant que chef ya quartier na ba notable. Beto wa beno. Mbote. Na ntangu ya beto wa beno, beto me kwisaka awa na bangonda me luta. Yo vanda beno yamba beto na lupangu yayi, beto ke bana Manzonzi. Donc bana ya beno me buta, ba mikakala na beno. Beto me zinga na beno, beto me kwenda. Na ngindu beto me kuvutuka samu na fondation, beto pesa beno bangindu na beto. Beto me kusu vutukila beno diaka, na kupesa yina ya beto ke na yo ntete, ya beto me zwa. Nde yo vanda bonso point ya départ. E beto pesa beno, beto tuba nde beto ke pesa yo na comité ya beto me tula. Mais beno bonso bambaku, bangenzi ya ke simba bwala, donc bamfumu ya bwala, beno ta zabaka kutula disu, na kusosa kuzaba bisalu bilu ya beto ke bikisa. Est-ce que bampangi bo ke baka yo en âme et conscience nde yo ke bisadilu ya kimvuka, et que bo ke sadila mpi bisalu yango samu na quartier na beto Manzonzi yo kwenda na ntwala? Beto ke kwisa mbala mingi, mbala nkaka, beto ke mona beno ve. Samu ba occupation tantôt ya bo bampangi ya comité ti ba membre na beto, tantôt nge kwenda mpi na ba quartier ya nkaka samu beto ke kaka ve na Manzonzi, beto ke na kati ya cité ya Masimanimba mvimba, et na territoire mpi beto me banda déjà kubasika na babwala. Yo na beto zolaka nde, beto wa beno, yinki beno ke na yo ya kutubila beto par rapport ya fondation ya ke déjà na kati ya territoire na beto ya Masimanimba, plus particulièrement na Manzonzi. Yinki ke mpi diaka bonso souci na beno ya beto me sala ntete ve. Sambu ke ya beto ke vutuka, beto sosa kuzaba malembe malembe, ata à 100% beto ta kuka ve, mais malembe malembe na ba souci ya Manzonzi, beto ta baka yo à cœur, puisque beto kwisa bilumbu ya ke kwisa samu na kusala yina ya beno ke na yo bonso ba souci ya kusala na kati ya Manzonzi. Beno kumaka beno, hein? Beto ke na kiese vraiment bintuntu ya mingi par rapport kukwisa na beno, yo ke kukwisa ya mpa ve, mais beno me kumina be déjà kaka na ntoto ya beto ya quartier Manzonzi. Manzonzi ke quartier mosi, yo ke quartier ya nene. Yo ke quartier mosi ya bantu ya kutoma. Yo ke quartier mosi ya ngemba, kwaku na beto na Manzonzi, ba désordre ke vanda ve. Par rapport ba quartier ya nkaka beto ke na yo, Manzonzi ke composé na 10 avenues. Yo vanda neuf, mais bu bo me kuma 10, samu bampangi na beto ya me sumba kuna na simu. Bo me kuka ntete ve, même 30 000 habitants na kubasisa quartier ya nkaka, mais bo ke kudépendre kwa na beto. Beto ke na 10 avenues. Malgré mazono beto me vanda temps ya nda na kuvingila, malgré ba caprice ya ba transport, mpila beto solola mpi na beno que non, camion ya bampangi ya ke kwisa, yo ke en panne, yo na beto panzana beto nyonso. Presque beto vanda majorité, bamfumu nyonso, mais quand même, ke na bankaka ke na ba occupation comme bantu na bantu ke na banzo na bo, mais mosi mosi tii na fin ya programme yayi, bo ta kwisa. Manzonzi na 10 avenues na beto ke na yo, première avenue ke Kimbanseke côté ya cimetière kuna, deuxième avenue ke avenue Mundanda, troisième avenue kele avenue Mosango, quatrième avenue kele avenue Lusanga, Mokwema, après Mokwema, Lusanga, Mokamu, Bulungu, Kabinda, Kalonda, avenue Kikata. Je crois beto ta luta ntete, mu ta présenter beno. Samu beto ke monika kaka pidina, beno ke zaba ve bayayi banani. Donc, bo ke bika bo en général bamfumu ya avenue. Mais konso mfumu avenue ke na bwala na yandi. Beto ta banda ntete na avenue Kimbanseke, malgré ya ke empêché, ke papa Nzoloko Mabulu, ya kele ve, beto ke kwisa na deuxième avenue, chef d'avenue ya Mundanda. Chef d'avenue ya Mundanda. Beto ke kwisa katuka Mundanda, beto ke kuma na avenue Mosango. Beto ke na lweka papa Kihomi. Muna ndi yayi, zina munu papa Kihomi Manwana Mao, chef d'avenue Mosango. Beto ta katuka Mosango, beto ke kuma na avenue Mokwema. Yo ke quatrième avenue. Zina na ya Mamiela Théotime, Kidede Bwana. Chef avenue Mokwema. Beto ta katuka Mokwema, beto ke kuma na balabala Lusanga, yo ke cinquième avenue, mama ke pana na lweka. Mama Mapopo Gertrude Musekedi Mwamba. Beto ta katuka na avenue Lusanga, beto ke kota na avenue Mokamu. Je crois papa ke kuna na lweka, ta pesa. Zina na munu Lukamba Kipoi, na avenue Mokamu. Kana beto me katuka Mokamu, beto ke kuma na Bulungu, mama ke empêché, bo ke bingisa Sumbisa Jackie. Après Bulungu, beto ke na avenue Kalonda, ya ke mpe empêché. En plus, beto ke kota na avenue Kabinda. Papa ke na lweka pana, ta pesa zina. Munu zina na munu Mbedi Jean Kayala Kapasi. Doyen ya Manzonzi. Ya ke doyen parmi ba doyen nyonso bantu beto me vaincre na bo. Après avenue Kabinda, beto ke na dernière avenue ya mpa me butuka, avenue Kikata na Shim. Papa ke na lweka pana, ta pesa zina. Zina na munu Kakeso Matondo, ex Guy, mu ke chef ya avenue ya Kikata, ya ke tala kuna na Shim, na avenue ina ya mpa. Après tout, ke na bantu ke chapeauter bo, bamfumu ya ke yala ba avenue na nyonso. Mu vanda adjoint, mais bisalasala lutana mingi, population ke bantu bo ke sala na bo nsaka ve. Bo sonika mikanda administrateur, comportement ya mfumu ni bo mona yo mbote ve. Bo me remplacer mu chef de quartier adjoint, ya ke na mupanzi na munu, ala telama. Zina na munu Paty Kianfu, chef ya quartier adjoint ya Manzonzi. Ke yina va tuba ke munu mosi ke numéro 1 ya Manzonzi, bo ke binga munu papa Kanzumba Konda Kadile, muntu ya ke tala mpenza, donc numéro 1 ya ke na cachet ya bwala ke munu. Ça va, merci. Na souci na beno me kwisa na yo ya kumona que non, beno pesa beto souci na beno ya quartier ya bwala beno ke zinga Manzonzi. Oui, na Manzonzi beto ke na mpasi mingi, beto ke na mpasi mingi. Mpasi ina beto ta tubila yo na munoko ve sambu munoko yo ke pumbukaka, mais babisoni na yo ke bikalaka. Ke na mukanda mosi ya ke na chef beto préparaka ba état de besoin ya beto ya quartier na beto Manzonzi. Beto mpenza tala mpila beto ke pana babilanga. Donc Manzonzi ke quartier ya ngolo ya ke sala que bantu bo zinga. Merci. Mu ta pesa beno merci. Mais kima mu ta songisa beno nde na kima yayi ya beno me sala bonso état de besoin ya quartier Manzonzi. Beto me baka yo à cœur. Mais beno zaba nde beto ke beto mosi, mais kimvuka ti beno mpi ya ke bikala na Masimanimba. Ata beno me pesa ve ya mingi, mais ba contribution na beno ta vanda d'une façon diverse. Na nki sens, kana beto tala awa, beto lenda vanda mfunu ya sagesse na beno, e beto ta vanda mpi na mfunu ya bisambu na beno. Sambu na nki ve beno soutenir fondation, ata na nzila bisambu, sambu beto kwenda na ntwala. Mais na ya me tala bima ya beto sumba, to ya kusadisa, sambu que quartier kukwenda na ntwala. Ata beto sadisa nyonso ve à 100%, mais ata à 50 ou 60%, beto sala pour que non, ya beno me lomba beto, yo kumi na beno na bantangu ya fioti. Merci na beno. Mu sumba masa ya nsuka bambuta, mais beno lolula munu, makasu na munu, yo yayi nde tavana bonso ya kupumina munoko. Samu masa luta mazono, beto lenda sumulula yo diaka ve na kilumbu ya bubu. C'est pourquoi beno mpe kusumba malamu. Bien, voilà, vous avez compris que c'était utile et agréable que l'entretien puisse se passer entre le staff de la fondation, également aussi le notable du quartier Manzonzi. Mais on va avoir quelques impressions avec un des membres qui est aussi chef du quartier, des avenues, pardon, chef des avenues. Ils sont là représentés, mais il va donner ses impressions. Papa, mbote. Mbote, papa. Voilà, un petit message, soit en français ou en kikongo, par rapport à la rencontre qui a eu lieu aujourd'hui. Voilà. Merci beaucoup. Nous vous remercions de penser encore à notre quartier Manzonzi. Et je pense tout notre souci, nous avons fait par écrit. Très bien. Nous avons donné et avec espoir que Dieu fera de bonnes choses et nous devons continuer toujours à vous encourager de cette initiative. Voilà. Alors, par rapport aussi à tout ton staff qui sont derrière, quel est le message que tu peux leur lancer comme motivation ? Parce que des fois aussi, il y a des incompréhensions, il y a des malentendus, mais une motivation avec tous les membres qui sont représentés derrière vous, que vous puissiez continuer à accompagner aussi la fondation et que la fondation aussi puisse aussi être à votre écoute. Un petit message. Ok, beto ta pesa message na ba notable nyonso, ba chef d'avenue sambu na ku encourager fondation, beto banda ti bo, beto ta suka mpe ti bo, na bisambu, na mayele, kupesa bo mabanza ya kitoko sambu fondation kukwenda na ntwala. Ok, merci. Merci beaucoup. Voilà, le secrétaire exécutif est également avec nous. Il a parlé, il a écouté, il a réagi, mais je vais avoir son impression après l'échange avec le chef des avenues, le doyen, j'ai vu même un doyen ici, les doyens du quartier Manzonzi. Ils ont échangé sur beaucoup de réalités. Alors, secrétaire exécutif, votre réaction, votre impression aujourd'hui, ces grands quartiers Manzonzi vous acceptez, ils ont voulu vous écouter. Quels sont vos sentiments ? Oui, je suis vraiment heureux de rentrer encore dans le quartier Manzonzi, puisqu'une fois on est passé ici, mais je me suis dit, il faut encore revenir, écouter les notables ou la notabilité du quartier, prendre en charge leurs doléances, leurs soucis, afin qu'ensemble avec eux, la fondation peut évoluer. Puisque nous avons une base ici, mais seule la base ne suffit pas. Il faut recourir aussi à la sagesse de nos grands et de nos papas, de nos ancêtres, pour au moins faire évoluer tout ou avancer la fondation pour qu'on puisse aller en avant. Je suis vraiment heureux de les voir, bien que le commun est déjà atteint. Ils sont là, mais avec les jours à venir, j'ai écouté ce qu'on pouvait faire d'eux et Dieu fera grâce, on reviendra encore avec leurs demandes en main. Pensez-vous qu'avec le plaidoyer qu'ils vous ont remis officiellement, vous allez être à la hauteur de remettre une satisfaction en retour, hein, parce qu'ils croient en vous, ils croient à la fondation, ils croient aussi à toute votre administration ? Oui, effectivement. Je dirais que si ça ne serait pas réalisé à 100%, ne fût-ce qu'à 60 ou 65%, leur devis ou bien leur état de besoin serait moins réalisable. On va moins mettre les machines en marche pour qu'on puisse être, pas les premiers, mais ceux qui vont au moins faire quelque chose de bon pour que le quartier Manzonzi puisse avoir au moins une nouvelle image. Allez, à tous les habitants du quartier Manzonzi, en kikongo, un message par rapport à cette rencontre, pour qu'ils puissent aussi être informés sur la situation. En kikongo. Ok, merci. Na beno ntete bambuta, bamfumu ya quartier. Mbote ya beto ke pesa beno, yo ke katuka mpi na mwana na beno, mukakala na beno, Jonas Mungala. Ke tuba nde ya ta vila quartier Manzonzi ve. Quartier Manzonzi ke bonso quartier mère. Yo ke quartier général na kati ya cité ya Masimanimba. Yayi ya beno me lomba, to ya ke ba souci na beno, ata ya pesa yo bubu ve, mais beno zaba nde yo ke bakaka yandi na ntima, ya ke nata yo na ntima, Malembe, malembe, mpila ya Nzambi ke pesa yandi na ndambu ya ya ta zwaka, ya ta vila ve beno bana ya Manzonzi, puisque ya ke mwana mpi ya Manzonzi. Ya mingi beto ta tuba ve, mais beno tadila beto nde na bisadilu. Donc, na bunkufi, matondo ya mingi, nkinsi ya mingi mpi na bana ya cité ya Masimanimba, plus particulièrement na quartier Manzonzi, ya ke bonso quartier général, na centenaire ya beto ke fêter banda mbasi tii le 9. Une fois de plus, merci ya mingi. Merci. Merci. Purchase your tracks today. Booyah Beats made this. Purchase your tracks today. Messieurs et dames, distingués invités, les amis de Jonas Mungala, bonjour. Bonjour. Comme vous l'aurez constaté, il s'agit aujourd'hui de la coupure du ruban pour ce bureau administratif de la Fondation Jonas Mungala, pardon. Donc, il s'agit de la coupure du ruban pour le bureau de la Fondation Jonas Mungala. Et nous sommes réunis ici, tous nous savons que Jonas Mungala, c'est notre fils de Masimanimba, mais qui vit à l'extérieur du pays. Mais il a toujours pensé à Masimanimba, qui est son terroir. C'est comme ça qu'il avait eu l'initiative de créer une ONGD qui a plusieurs objectifs, parmi lesquels nous savons que parmi ces objectifs, il est là pour aider les personnes de troisième âge, il est là pour aider les malades, les infirmes, il est là pour justement le cantonnage manuel pour rendre propre la cité de Masimanimba et ses environs. C'est ainsi que nous vivions d'abord, nous travaillions d'abord dans l'anonymat, officieusement, mais aujourd'hui nous voulons, avec la présence avec l'autorisation de l'administrateur du territoire, nous l'avons invité pour que justement qu'il y ait coupure du ruban, pour que officiellement aujourd'hui, que la Fondation Jonas puisse bien travailler. D'abord, c'était officieux, mais maintenant, nous voulons rendre ça officiellement. Mais ici, Jonas est représenté par le secrétaire exécutif que nous invitons, s'il a un mot à dire ou pas, c'est à lui, nous l'invitons pour qu'il prononce un petit mot ici. Maboko, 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 maboko. Merci. Bonjour, monsieur l'administrateur du territoire, messieurs les responsables de l'ANR, responsables de la société civile qui sont représentés, bampangi ya Jonas Mungala ya kele awa, je serai un peu bilingue. Nous sommes heureux de votre présence pour l'ouverture officielle de coupure du ruban de la Fondation des Amis de Jonas Mungala. C'est pourquoi nous avons eu la joie de rehausser, de vous inviter pour enfin couper les rubans, afin de nous permettre de bien travailler comme des dignes fils du pays. Raison pour laquelle je ne serai pas trop long. Je vous inviterai, monsieur l'administrateur, avec beaucoup de respect, de vous mettre debout. Et s'il y aurait peut-être un mot à nous dire, à mes frères et sœurs ici de la Fondation, vous le ferez aussi avec beaucoup d'attention. Ils seront là pour vous écouter. Et je vous demanderai de vous lever, puis prendre place pour la coupure du ruban. Merci. L'administrateur du territoire à se mettre debout pour son mot. Ok, pana papa mfumu ke baka ndinga na kutubila beto. Mbote na beto nyonso bampangi. Pour ne pas monopoliser la parole, je l'ai toujours dit, je soutiens toute personne qui vient avec l'esprit de développement du territoire de Masimanimba. La Fondation Jonas Mungala que nous connaissons, comme venait de le dire le modérateur, ils ont travaillé dans l'anonymat. Mais cette fois-ci, ils ont tous les documents officiels du territoire de Masimanimba. Et nous avons accepté que cette fondation puisse travailler dans notre territoire. Le territoire de Masimanimba, ce n'est pas seulement la commune rurale de Masimanimba, c'est les 10 secteurs et les quatre communes. Ce que je peux vous demander, d'étendre votre association dans les 10 secteurs et les quatre communes rurales, qu'il y ait la représentativité de votre association. Vous avez déjà commencé à poser quelques actes de développement, surtout pour la salubrité, pour rendre notre ville propre. C'est très encourageant et par cela, je vous félicite. Malgré les multiples occupations, vous savez, il y a un festival de Masimanimba qui va commencer demain. Ça sera aussi l'occasion pour fêter le centenaire de notre territoire. Nous sommes au four au moulin. Alors, tels que nous sommes là, j'ai voulu personnellement assister aux coupures du ruban de ces bureaux qui sera opérationnel dans notre commune rurale de Masimanimba. Et je pense, les membres du comité de sécurité qui m'accompagnent, qui sont ici, ils doivent aussi connaître qu'il y a une fondation qui existe dans le cadre de développement de notre territoire. Ils passeront pour faire ou remplir les formalités administratives, mais qu'à cela ne tienne, la fondation a tous les documents officiels et le territoire avait reconnu officiellement cette association et nous sommes prêts de vous accompagner parce que toutes les actions que vous allez mener dans le cadre de développement, nous sommes prêts à vous aider en cas de nécessité. Merci. Merci beaucoup. Maboko. Du territoire, c'est lui qui est en train de faire la coupure du ruban officiellement. On acclame, s'il vous plaît. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît. Voilà, voilà. Vraiment. Jonas Mungala. Voilà, l'administrateur du territoire fait son entrée dans ce bureau, ce magnifique bureau qui va commencer officiellement. Merci parce que, merci pour l'administrateur du territoire qui a accepté de venir malgré ses nombreuses occupations. Non seulement l'administrateur du territoire. Merci. Voilà, la coupure du ruban par l'administrateur du territoire et toute son équipe, les membres de sécurité du territoire de Masimanimba. Voilà, c'est l'administrateur qui prend place et qui mettra quelque chose dans ce cahier. l'administrateur du territoire. Il n'est pas seul, mais il est accompagné d'un membre de sécurité du territoire de Masimanimba qui l'assiste, qui l'accompagne. Nous sommes très contents, très importants. Et je crois que les autres vont marcher à pas pesant. On applaudit. On applaudit. Monsieur l'administrateur, bonjour. Bonjour. Avoir votre réaction à chaud. Vous êtes venu personnellement participer à l'inauguration d'une manière officielle pour le compte de la fondation Les Amis de Jonas Mungala. Quels sont d'abord vos sentiments et vos réactions, vos motivations ? Ah oui, comme je l'ai dit tantôt, moi je soutiens toute personne qui vient avec l'esprit de développement de Masimanimba. Jonas Mungala, c'est un fils du terroir qui est parti, qui ne vit pas à Masimanimba, mais qui a eu l'esprit, il a pensé à ses origines. Alors quand il vient pour faire développer ce milieu, pour apporter un plus là où il a appris, c'est déjà un motif de fierté pour moi et de joie. D'accord. Alors, est-ce qu'aujourd'hui la fondation pourra aussi attendre de vous, étant que fils de ce territoire, une part de contribution, que ce soit d'une manière morale, d'une manière physique ? Est-ce que l'administrateur va aussi s'impliquer, il va se donner à fond pour accompagner l'œuvre qui a été conçue par un digne fils de ce pays ? Oui, je l'ai dit. Quand je dis que je soutiens, c'est-à-dire que nous sommes disposés à accompagner cette fondation en cas de nécessité, comme je l'ai dit. S'il y a des soucis, n'hésitez pas de venir nous voir. Nous allons nous impliquer. Et d'ailleurs, je profite de l'occasion pour remercier la fondation qui a déjà marqué un pas pour aider le territoire. On nous a remis l'imprimante, je pense. Si, si. Une imprimante. Donc c'est déjà quelque chose. Ils ont déjà commencé à faire la salubrité. L'autre fois, les gens étaient étonnés de voir les mamans, les jeunes gens qui sont venus travailler. Ils se sont posé des questions, c'est qui là ? On a dit que non, c'est la fondation Jonas Mungala. D'accord. Et nous sommes prêts à les accompagner en cas de nécessité. C'est la raison pour laquelle j'ai même dit que les membres du comité de sécurité qui m'accompagnent doivent aussi accompagner la fondation. Très bien. Alors pour finir, parce que vous avez d'autres charges à fouetter, j'aimerais que vous lanciez un message en kikongo, ça sera plus fiable. Parce que certaines personnes pensaient, il y a eu beaucoup de lectures, que l'administrateur ne viendra pas, vu ses occupations, vu ses implications autres. Mais personnellement, physiquement, vous êtes là. Et un message à toute cette population qui vous regarde maintenant en kikongo, également aussi leur lancer un message de pouvoir bien protéger ces bijoux et d'en faire mieux. Un petit message en kikongo. Ok, merci. Comme vous l'avez dit, nous avons de multiples occupations. Tout à fait. Tout de suite, là, nous venons de lancer officiellement les examens de l'ENAFEP pour les enfants de sixième primaire. Et il y a d'autres réunions qui nous attendent parce qu'il y a un festival international de Masimanimba qui commence demain. Mais j'ai tenu à venir ici personnellement parce que pour donner la valeur ou l'importance à cette association. Comme vous avez demandé que je puisse dire un mot en kikongo, ok. Bampangi nyonso ya territoire ya Masimanimba, mu banza Jonas ke mwana na beto, mpangi na beto, leke na beto, mbuta na beto, ngwasi na beto, mwana ya Masimanimba, ya basikaka, kuna ya kwendaka, ya me mona que non, ya mu me zaba kwaku, ya mu me mona kwaku, mu nata mpi na bwala munu mosi. Alors, ya me kwisa, ya me sala fondation. Mu ke lomba bampangi nyonso ya ke na luzolo, ya ke na souci ya développement, bo ku accompagner association yayi, samu na développement ya bwala na beto. E bayina ke sadila nzo yayi, bo bebisa yo ve. Beno sadila yo na mpila mosi ya mbote. Bisadilo ya kisalu nyonso bo ta pesa beno, bansengo, bapau, banki, beno sadila yo na mpila mosi ya mbote. Mu mpila nde fondation ku rayonner ya kieleka que yo kele fondation, ya kele sambu na développement. Awa kima beto ke ti yo mfunu mingi kele développement ya territoire ya Masimanimba. C'est pour cela, na qualité na munu ya administrateur ya territoire, mu ke politico-administratif. Beto ke vanda na couleur politique ve, vanda muntu opposition, vanda muntu ya majorité, vanda nani. Mais kana ya me kwisa na ngindu ya développement, beto ke vandaka censé kusoutenir yandi, sambu yayi kwendaka nkongo, yayi kwendaka kupepa, yayi kwendaka bilanga, madia yina nyonso ta kwisa na nzo mosi, nzo na beto kele nki? Masi-Manimba. Yo yina, mu ke rassurer beno, bampangi ya fondation, mu ta kuaccompagner beno, kana besoin kele, kana mfunu na mono kele, mu ta kuaccompagner beno. E kima beto ke ti yo mfunu mingi, ke kubatela fondation yayi yo kwenda na ntwala, beno kuadhérer bampangi mingi ya ke na ngindu ya développement, sambu beto kuévoluer na mpila mosi ya mbote, e bwala na beto kusema, bo mona ke ya kieleka, Fondation Jonas Mungala me nata un plus. Mbala nkaka na ya vanda ve, ya me nata un plus. Mpe ya me yika kima nkaka na zulu, samu na intérêt ya communauté na beto nyonso ya Masi-Manimba. Merci beaucoup, monsieur l'administrateur. C'est moi qui vous remercie. Mama, mbote. Mbote, papa. Tozwa kombo na yo? Kombo na nga Mama Kapita José. Yo ozala ya base nini? Base Mongo 2. Ok. Lelo eza mokolo ya esengo, fondation e inaugurer siège na yango officiellement. Alors yo opesa maloba nini ya esengo, ekozala nini? Napesi Papa Jonas Mungala merci, napesi bino nyonso, équipe nyonso bo accompagnaka ye na mosala oyo merci, po tozalaki ya kobombana, lelo nde toyebani. Nzambe apambola bino na mosala oyo ekende liboso. Na eloko oyo basaleli bino boye, est-ce que tokobatela yango mpe malamu? Tokobatela yango malamu makasi, mpo eza eloko na biso moko. Eza ya ye te, eza nde ya biso. Merci. Mbote, mama. Mbote, papa journaliste. Voilà, lelo eza mokolo ya esengo. Toyeba nanu sentiment na yo ezali boni ya komona mokonzi ya territoire aye lelo, fondation ekomi na ndako na yango ya kosalela mosala. Okolancer maloba nini? Mpe toyeba mpe ozali ya base nini? Merci beaucoup na ndinga. Munu mama Micheline, présidente ya base Désert Brazza. Mu ke na kiese mingi na kumona nde kisalu na beto ya Jonas Mungala ya beto yantikaka. Bubu ya beto me zwa bureau officiellement. Beto ke na kisika, beto ke na adresse. Yina ta sala nde beto dinama na mbala yayi na kusala bisalu ya Fondation Jonas Mungala. Beto ke na kiese minute yayi, beto ke kudimona bonso nde beto ke na ba ange na zulu. Beto ke na kiese vraiment, bisalu na beto, beto ke sala. Awa yo ke bumbana dia ve, yo me basika na mumpenza. Territoire ya mobimba Masi-Manimba me zaba beto nde beto ke na kisalu ya beto ke salaka ya Jonas Mungala. Ntangu yayi beto ke basika na ba secteur nyonso, na les 10 secteurs ya Masi-Manimba, samu beto ke kangula dia ba base na kusonga nde vraiment Jonas Mungala ke na kusadisa bisalu, ba quartier na beto nyonso me kuma propre. Ok. Yo yina AT mpi me sepela, beno ke mona juku era AT ke tuba, ya ke na kusourire, samu me zaba nde samu na Jonas Mungala, bwala nani ya Masi-Manimba me kuma bunkete. Très bien, oza yo moko te. Nazwa ba réaction bato mwa ebele. Merci. Voilà, mama, mbote. Mbote papa, mpo na opesi nga maloba. Vraiment, lelo eza journée ya esengo mpo na biso bana ya les amis de Jonas Mungala. Tosepeli makasi na initiative oyo ye azwi mpo na mboka Masi-Manimba, oyo eza mboka na ye d'origine. Vraiment, toza na kosoutenir ye na ndenge moko ya malamu. Tozolinga misala mpenza esalema ti na bamboka, babilanga, bamaziba, babiloko ya ndenge na ndenge esalema. Apesi bino esika ya kosalela mosala, mwa bandeko? Apesi biso bureau yango oyo mpenza, oyo tozwi déjà mikanda na biso nyonso. Moto akotungisa biso lisusu aza te, puisque bakonzi ya mboka bayebi déjà que Jonas Mungala aza na mboka Masi-Manimba. Très bien. Lokola aza mwana na biso ya Masi-Manimba, toza wana mpo na kosoutenir ye na balolenge nyonso oyo esengeli. Très bien. Toza wana mpo na kosoutenir ye. Merci. On prend les réactions à chaud. Esika ya kosala mosala. Lelo toza awa, tozosepela biso nyonso parce que eza mokolo tofongoli ruban ya ndako na biso, tokosalaka ba activité nyonso parce que ezala confirmé. Yango wana tozoyebisa ye, lokola tofongoli ndako, ba activité faut ezala mpe accéléré parce que epesaka motivation na kati ya mboka. Mais ezala te lokola tofongoli bureau, misala ezolala, ezomonisama te, ba promettation yango ezokende kaka liboso, yango réaction eza te. Toza na posa main dans la main. Ezala te ba promotion, ba député bayaka bazokosa biso, eza ONG. Faut ezala na ba action na yango mpe, accélération faut emonamaka mpe na miso ya bato. Soki ezomona te, bakobanda kondima yango mpe te. Yango wana tozopesa bravo, alemba te, asoutenir biso mpo mboka ekende liboso. Voilà. Merci beaucoup. Que je prends les réactions à chaud. Donc, voilà, namoni bandeko mo bavandi mpe awa, mbote. Mbote ndeko. Voilà. Liloba lelo, hein, fondation ezwi ndako ya sika. Sentiment eza ndenge? Ouais, la joie est immense, toza na esengo makasi. Nga na président ya cellule Monde à part. Ndoto na biso lelo ekomi réalité, mpo na komona ke toza lisusu na anonymat te, mais lelo tokomi officiellement reconnu. Ba activité na biso eza lancé, nde tobanda kozela. Vraiment, esengo eza monene, esengo eza monene, vraiment toza na esengo. Nakende kaka koremercier ndeko Jonas, courage vraiment, amoni biso sikoyo toza mpenza na kati ya officiel na biso moko, boye nde malamu. Voilà, sec. Nakuti yo mpe awa, hein? Namoni déjà obandi mosala, ah, osimbi ba document boye. Nasimbi ba document, papa, mosala se ebandi vraiment. D'abord, on travaillait officieusement, aujourd'hui c'est officiellement. Tokomi na bureau, tokomi vraiment na référence. Mwana nyonso ya territoire, libanda ya mboka, koluka Jonas lelo boye, akoyeba ke toza na adresse, toza na adresse. Vraiment toza na esengo makasi, vraiment mosala ebandi. Ba réclamation ya bato ya pembeni, ya mosika, ekotrouver ba solution facilement. Vraiment, le développement, c'est ça. Vraiment, awa crainte eza te ya kosala salongo, crainte eza te ya koaider bato, crainte eza te. Je crois président national azomona yango. Vraiment, esengo eza mingi, vraiment. Koloba eza mingi, tokoloba yango kaka na nsima. Voilà, chef, mbote. Mbote, je connais pas le lingala. Alors, en français, un petit mot en français. Je veux que tu lances un petit message, un court message par rapport à l'inauguration officielle qui s'est faite aujourd'hui. Quels sont vos sentiments en tant que membre au sein de la fondation ? Merci beaucoup pour m'avoir accordé cette parole. Mais c'est une très grande joie pour moi qu'aujourd'hui, officiellement, d'abord nous fonctionnions d'une façon officieuse, mais aujourd'hui c'est officiel. Et avec la coupure du ruban que venait de faire l'administrateur du territoire, que l'ami Jonas Mungala ne puisse pas se fatiguer. Nous l'encourageons parce que beaucoup de nos frères de Masimanimba sont partis ailleurs, mais ils ne reviennent pas. Mais lui, il vient, il pose cet acte. Mais nous voudrions que cet acte ne puisse pas se couper, que ça soit continuel des années en années, et qu'il soit fort, qu'il redonne encore la force de Masimanimba. Voilà, vous avez compris que ça a été un plaisir parce que à l'entrée de jeu, nous avions dit qu'il avait fallu que le responsable du territoire, hein, qui a été présent lui-même pour donner le go pass avec le coupure du ruban par rapport à ces grands sièges où tous travaux de la fondation Les Amis de Jonas Mungala, déjà maintenant, le travail commence. C'est ici qu'ils vont commencer à répondre à tous les besoins, tout ce qui est administratif, toutes les préoccupations de toutes les bases, également aussi pour toutes ces personnes qui veulent en savoir plus concernant la fondation Les Amis de Jonas Mungala. Voilà le lieu prévu ici à Masimanimba. Donc, la joie est immense, mesdames et messieurs. Tout le monde se motive, les mamans, les papas sont très contents de dire merci à Jonas Mungala pour cette belle initiative. Alors déjà, vous êtes en train de remarquer que après la dite cérémonie, le staff est en train de prendre un pot de réjouissance, un verre ensemble en famille, en beauté. Ça a été un plaisir pour nous de vous présenter ces images, ces belles images, mesdames et messieurs. Retenez que les photos que vous avez vues, qui ont été affichées dans le mur, ça représente le travail fourni par la fondation. Hein, donc les images vont parler, vous allez voir, vous le remarquez, que ces photos représentent tous les services, tous les travaux effectués au sein de la fondation Les Amis de Jonas Mungala. Le plaisir était pour moi d'être ici. Déjà depuis le matin, on était ici et c'est maintenant qu'on finit. Et ça s'annonce bien avec la venue du Festimas, où Masimanimba fête ses cinquantenaires déjà d'existence. Donc ça tombe à pic que la fondation aussi a fait un go pass pour son début officiellement par rapport à son siège. Merci à vous tous. On reste toujours branchés. Ya Beto Mosi TV va vous présenter beaucoup des images concernant le bienfait de la fondation Les Amis de Jonas Mungala. À tout à l'heure. Purchase your tracks today. Purchase your tracks. Mbote. Monde à part, oye. Oye. Ba mama Monde à part, oye. Oye. Ils sont bien. Bien. Ok. Kima ya mu me bingila beno na suka, bien que bisalu na beno, bien que bankaka me kwenda kwenda, beno vanda mpi na mwa ntima ya madidi. Beto kwisaka awa yo vanda na ngonda ya mars. Na ngonda ya mars beto kwisaka awa, samu na kwisa pesa beno ba formation. Ba formation beto kwisa pesa beno, beno baka yo mpi. Mais na yina kutalaka makambu ya bilele, beto mona nde beno vanda na mwa ndambu ya problème. Problème na beno kuvanda inki? Maputa kukuka beno ve, beno vandaka mingi. Et na mingi na beno, donc beno ke déjà presque 80 mamans. Bien que bankaka me sala inki, me kwenda kwendaka. Beto tala nde na ndambu ya beto pesa beno, yo zo kuka beno ve. Et beno ndima kuwa yina mu songa beno nde mu me vutuka. Kana mu me vutuka, mu ta sala effort, mpasi mu sala inki, mu kwisa vutukila beno na ndambu yina mpi ya nkaka. Yo yina Nzambi me sala mpi grâce. Mu ke sûr nde na tour yayi, keti-keti na beno yina ya kudila nde maputa beto me baka ve, yo ta vanda ve. Yo ke ve nde droit ya fondation na kupesaka maputa. Kuna na salle, beto tuba nde nki, beto ke ve bantu twa kwisa pesa ba maputa. Beto ke na mfunu, beto pesa beno ba ndobo ya beno lomba beto, pour que beto sala nki, beto kwenda na ntwala. Mais, yo vanda bonso symbole ya activité na kupesa lukumu nyonso na nkento. Et beto ke tuba nde fondation yayi, yo ke ya beto mosi na sens que beto mosi ke na kubunda. Kimvuka na beno, nge kana nge me sala salongo, nge me contribuer mpi déjà na kati ya fondation. Et yina mpi kana me sala kisongolo pakala, donc yo ke déjà kima ya nene na kati ya fondation. Et yo ke objectif ve nde, beto kana maputa kele ve, beto ta sala dia ve, beto me katuka beto na fondation. Beno katula ngindu yina. Mais na bilumbu ke kwisa beno ta mona nde, kana beno ke pesa beto confiance, beto mpe beto ke pesa beno confiance. Malembe, malembe beto ke sala nki, beto ke kwenda. Yo yina, na nzila ya mpangi Jonas Mungala, ya ke mukwa ya fondation, ya tuba nde, beno pesa bo mpi na saki mosi ya nki, ya farine. Comme bo longuka kusala mikati. Yayi beto ke na Festimas Masimanimba ke salama. Bo zaba mpila kusala mikati. Pesa bo mafuta, pesa bo sukali, yina bo ke sadila nyonso. Beno lomba beto ndobo, mais beto me sumbila beno ya ti ba mpambu, kinzanza kutula mpambu, pour que non, beto kwenda na ntwala. Beto zo sadila beno mpi four na yo mbala mosi. Mais vu ntangu beto me va kwisa, yo me balana mpenza ve. Mpangi Jonas ke kaka yandi mosi, beto bankaka ke tula mayele, kingolo-ngolo, sa beto kwenda na ntwala. Yo na mu ke lembula yo, na mu nkwa bwala. Munu ve muntu ya kabisa yo. Ke mama Suzy, ke coordinatrice. Yandi mpi ya ta baka mpi, ya ta lembula yo na banani, na bamama yina ya nkaka, ke na wapi, ke tadisa makambu na base na beno bonso présidente na beno bamama, madame Muke. Beno yima-yima ve, mais mu ke songa beno, beno ke assuré, et mpangi Jonas ke nata beno na ntima na yandi. Ya ke tuba nde, kana beno ke pesa yandi confiance, et que beto ke kwenda malembe malembe kimvuka, et beno vanda mpi ba mobilisateur ya ntete, na porte à porte, kifulu nge ke zinga, binga mpangi na nge, tala kuna masolo ke pidi yayi. Kana me ndima, ya sala nki, ya kota na bwatu. Kana me ndima mpi ve, kunatila yandi yo kimbeni ve. Samu na nki, beto zola ve mavanga kuvanda bifulu ya beto ke zinga. Yo yina mama Suzy, nge ya ke ntu ya bamama, mfumu ya Fondation Les Amis de Jonas na mbanza Masimanimba, na meso ya secrétaire ya coordination, bien que adjoint ke empêché, na présence ya madame présidente na beno bamama ya Monde à part, kidimbu yayi ya diputa ya mu ke pesa, ke bonso kidimbu ya bamaputa yayi ya bo ta pi kupesa bampangi. Sachet yayi ya sucre ta vanda formation ya bampangi kubakaka, yo sunga bo na kusala nki, mikati, mampa, pour que non fondation, bamama yayi ya Monde à part, bo bikala kinima-nima ve. Et bo ta zaba inki mutindu kugérer yo. Et sukali yayi, to farine yayi, yo vanda ve nde kima ya ta kabula beto. Mais yo vanda kima ta vukisa beto sambu beto kwenda na ntwala. Mais beto ke bantu, kifulu ya incompréhension to beto me balasaka na bangindu ve, beto bongisa yo bonso na kati ya familia. Puisque beno ya ke ba ami ya Jonas Mungala, beto me sala déjà famille mosi. Mais kana banzungu me bulana na kati ya nzo, beto yidika yo mpe na kati ya nzo. Yo vanda ve ya kuswana, samu mbasi beto kuma na ba tribunal. Yina ve. Et kidimbu ya mafuta yayi mpi ke bonso ta sadisa beno na kusala nki, na kusala yayi ke farine de blé, ya ta sadisa mpi nki, bisadilu yayi. Merci na beno. Merci. merci sambu na bima yayi. Bima yayi yo ke ya mpa ve, yo ke bima bo ya le 8 mars. Bamama kuwa bo kamwa kiseku, bima kukoka ve, beto kabisa nki mutindu, yo yina bo bumba ya bo, mais yo ke kuka beto ve. Awa, papa Jonas me yibuka bo diaka, a me yika bo ndambu, sambu bo za kabisa. Mais yo ke ya mpa ve nde ya bubu yayi, yo ke bima le 8 mars. Merci sambu na sucre na farine. Ya mpila ya bo longa beto nyonso kusala mikati, yo na me yibuka na temps yayi, bamama, farine yo yayi na sucre. Yo ke ve nde beno tula sucre na nzo beno dia. Kele ve. Beno sala mikati, beno teka, beno zaba beno mosi nki mutindu beno ke kudisansaka. Beno ke kudisansa na bima yayi ya papa Jonas ke pesa beto. Na mayele na beno, beno tuba nde bo longa beto kisalu. A me longa beto. Yo yina mu ke pesa merci na zina na beno, na place na beno, mu ke pesa ni merci. Mu ke pesa dia merci sambu mazono beto vanda na activité ya ngolo ya bureau na beto, beto kangula bureau mazono. Bayina kuvandaka, bo monaka. En tout cas, yo luta kitoko mingi, bamfumu ya bwala beto binga bo vandaka, beto me zenga ruban. Bubu yina ke na problème nde, mu ke na problème na kati ya fondation. Kana na coordination, kukuma dia na nzo ya président ve. Nge luta tii na bureau. Na bureau nge kwisa, nge poser problème na nge. Nge tuba nde beto kuna na monde à part, beto na dikambu pidia pidia na bureau. Beto sonika yo, beto sala nki, beto tindila à qui le droit. Na mu nkwa na yo, na mu nkwa Kim. Donc, merci mingi. Makambo ya kukabisa yo ke na charge na munu ve. Mama présidente, tazaba na ba liste, na ba carte na beno, mpila beno ke zabanaka. Sa na ordre. Samu ordre kuvanda. Samu ba si kuma bivende non. Yandi mpi ya me sala nki, ya me dia maputa. Yina beto ke sepela na yo ve. Carte nyonso kuvanda. En tout cas, merci na beno. Mu ke pesa dia merci mingi na bampangi na beto ba journaliste ya me kwisa samu na kusunatila beto ba bima. Je pense bien que tout au début beto songa beno nde beto na mfunu nge pesa beto ndobo. Nge pesa beto ndobo, sambu beto loba chaque fois que nge pesa beto mbisi, saka beto dia mbisi bubu, mbasi yo lenda mana. Mais en temps beto me mona quand même ba action yayi yo me pesa beto kiese mingi, surtout beto na base na beto ya monde à part. Beto me mona nge me tinda beto farine samu beto sala mikati. Et surtout que yo me kusubwa na moment ya beto ke sosa kusala Festimas awa, peut-être beto ta sala mpi mbongo dia ya mingi. Mwa petit rien yina ta kota, beto ta tula yo na caisse na beto, beto ta vanda ba ingrat ve ou soit ba ingrat ve. Sa na base na beto vraiment beto remercier nge sa na action ya nge me sala. Beto me mona mpi quand même yinki mutindu nge me reconnaître beto diaka bamama. Na mpasi na beto baka nge na douleur ya enfantement, nge me kusunatila beto diaka maputa. Na le 8 mars, yo vanda ndambu, beto mona nde yo ke ndambu, beto dilaka nde papa maputa ke ndambu, nge me kanga ntima ve, nge me natila beto diaka bima nkaka, nge tuba nde beno bumba yo, mu ta tinda beno ya nkaka, beto vanda mona bonso nde jour yo me luta, quatrième mois me luta, cinquième mois me luta, sixième mois me luta, mais bubu na juillet beto ke mona diaka, nge me yika beto dia lot dia ya nkaka dia ya maputa sambu bamama bo kabisa na kiese nyonso. Vraiment beto na kiese mingi, beto remercier nge samu na action nge me sala. Et yo suka pana ve, yo vanda continuel. Voilà un peu, merci beaucoup. Na kombo ya coordination nyonso, nga mama coordinatrice, napesi yo merci. Merci président mpo na nyonso oyo yo ozosala mpo na biso. Problème ya oyo tozalaki na yango ya maputa oyo, malgré bamama balobaki mingi, orésoudre yango. Merci. Tozwi maputa, tokaboleli bango. Nyonso esili, eza su na problème te. Tomoni farine, tomoni sukali, huile, biloko nyonso oyo otindi bango mpo na kosalela mosala na kati ya coordination na ba base na bango, yango topesi yo merci. Deuxièmement, nazo remercier yo mpo na problème ya bureau. Bureau na biso vraiment eza très bien installé. Mikanda nyonso, toza su na problème te que lelo place moko, base moko boye bazwi problème, que boye na boye te. Toza na problème su te. Toyambaki AT, toyambi nani, délégation ya sécurité, bazalaki wana, tokati ruban sans problème. Alors papa, nga namoni boye que merci kaka nakopesa yo, nakopesa yo su eloko mosusu te. Yo salaka effort na yo que na ndambu oyo yo okobanda otindela biso, mpo tokoka komema ba base liboso. Coordination eza à part, eza yango nde eza motu train ya ba base. Faut mpe ezala quand même na mwa part ya eloko moko boye, neti liputa mpe bokaniseli biso mpe na coordination mpe toza na basi. Trésorière aza mwasi, toza na basi, toza na mibali. Donc, bamitu train ya mosala oyo, faut mpe bazala quand même mpe, quand même bien, mpo ke koyimayima ezala te. Yango papa, topesi yo merci. Toza su na problème te ke ya liputa to ya nini. Awa tozotalela su makambo mosusu. Totala makambo mosusu, yo otalela biso yango. Yango na remercie yo mpo na nyonso wana.